Lačho dive, respektune dikhavne, pakjavipeja kaj sijen saste thaj reste, manga tumenge te oven amencar pe amalipe, pe avutne minutja, kola si te phirava jekh emisija sa vaš amare dikhavne. A e misafirjenge kola si ton amenca ano studio, manga olenge šukar na ovipe, ani specijaluni debata organizimo kotar e ESMI Kosova, Centro vaš garavipe e minoritarjune hakjengo, kova si to pe partneriteti e maškarthemutne fondacija vaš o alosaripasko sistemi, kardo IFES, a kova si to ano kuadri e kampanjako kardo Lje kotor e startipeja sar e masekestar oktobro pe 12-to oktobro akale bešesko 2012-to berš. A e misafirjenge manga šukar avutnipe pe akaja debata. Res akala debatako si vaš te senzibilizingjon o harisjune komunitetja vaš o sistemi e alosaripasko, vaš te len kotor ano alosaripja. ESMI Kosova resto akava resipe e organizipeja, leipe kotor ano javerune informipja ano kedipja kote direktipeja vaj indirektno informingja paše 30 milje reprezentjen vaš o alosaripja thaj o alosaripasko sistemi ani Kosova. O dende mesažija kola lelile ano tereni si ton ini odova kova identifingja e organizacija ESMI Kosova. O pučipja kova thovdile ano putardo kedipja si phando e semnipeja vaš leipe kotor ano alosaripja, aktivune dizune o spisako vaš o alosaripe thaj o alosaripja ani Kosova, a si te vakera phando ini vaš e rolja e centralune alosaripjengi komisija, koja kargjola CAK, a ini o paneli vaš o alosaripaske rovljaripja thaj o anglo rovljaripe ani Kosova. Ano nesave debatje kova kergja o ESMI, ano ulavde thana realizingja o diskutipja kola sine pučipja but semne kotar o reprezentja e komunitetjenge, a eka sar si misal o problemi ani nurduni rig e Mitrovicaki ani Kosova, o migripe kova ovela kotar o Roma ani Kosova, sar ani Pekjaki diz, ani Đakova, thaj javer thana e Kosovake, a ini o sa o problemi vaš o migripe si to odova ekonomikuni situacija pharo dživdipe ko Roma. A amencar misafirja ano studio vaš te debatina akaja tema si to o rajo Besnik Avdosoi, koordinatori kotar o Centro e komunitetjengo ano nevo dživdipe, Nedžip Menekše, koordinatori e organizacijako Durmiš Aslano, thaj o Gazmen Salijević, kotar e organizacija ESMI. Šukar alen ani akaja debata, manga tumenge šukar na avutnipe, thaj oven saste so arakljan vakti te oven kotor akala emisijako. Oven saste. Rajo Besnik, tu sinaj kotor e kampanjako kova adikerdilo ano Centro nevo dživdipe ano Prizren e temaha koja kargjola Lje kotor. O lafi si vaš o alosaripja e dizutnenge. So šaj hari te mothave amenge phando akala debata, kote pe akaja debata lele kotor buderi dizune kola dživdinena ano nevo dživdipe? Vaš akala debatake si but te vakere, soske angune, si to angune, akale bešeske si to kaj angune debata, kola kaj kerdi sale sa o reprezentantija nevo dživdipeske arbanako, thaj javer mahalenda kola dživdinena ano Prizren. Dote sine 28 džene, 28 reprezentantija, paj sine reprezenti vaš koto ili o ESMI. Muthavdilo lenge kova si to maj baro pharipe, soske o Roma mala pe te niklen em te alosarine. Dotike šundile but problemija kola o Roma si olen pere dživdipaste. Olen muthavdilo kova si to importantno sa te niklen o Roma te muthaven, te den poro gendipe, te niklen po alosaripe, te move kotor ani komuna, thaj te move kotor ano centralno niveli. Vaš odoleske sine jekh tati debata, kote kaj sa o reprezentija muthavde pere problemija, kolenca astarna pe, kolenca dživdinena sako dive, amen saren džana kola si ton, hem bari si to ekonomikuni situacija, taj socijalni situacija, posle avela sa o javer dživdipaske problemi. Problemi. Raja Nedžip, ini tu sine kotor akala debatako thaj dengjan nesave, šaj te phena, nesave sugestie vaš o akava kedipe. Va, kana si to lafi vaš o reprezentipe e politikune Srbitenge, kana to kotor amaro komuniteti, me dengjem jekh komandipe kotor vaš organizacija ESMI, kaj o vakeripe, jase o muhabeti ma te ovel e politikune subjektenca. Na garavdo, feri so saren si amen probleme, džangjol odova, sakoja mala, sakoja kotor e prizrensko, na numa e prizrensko ani Kosova, odolese kaj akala politikune subjekte amare kaj alosardile, on alosardile kotor amari rig, kotor amaro avazo, kaj on mala pe te den ćevapipe, jase te keren piri buti kotar džuka gelo lenda. Ani javer rig, amen si amen akana momenti jekh deputeti ano Kosovako parlamenti, si amen i duj javrone ministrija vaš kultura, si to Gani Jashani, thaj si amen i vaš phuvjake bukja, o Čukići, kaj, Jaša Čukići, kaj olenda džukara buti, vaš te den anglipe, feri so on isi olen dova obligipe, feri so on alosardile kotar amari rig. Ani javer rig me ini dija dive pe kedipe, kana organizingjo ESMI, vakergja, objasningjo kaj si probleme, kaj si olen probleme o trenutne, verver probleme si olen infrastruktura, thaj javer probleme. Dolese kaj akala probleme ma pe te jekhata te dengjon, jase te vakergjol e deputetenge thaj javrone ministrenge kola šaj arakhna alosaripe. Thaj jekh rekomandipe moro sine to kaj vakergjam e Gazmeneske kaj jekh rekomandipe si to kaj on te oven doteke, ano kedipe, kana ovela kedipe, thaj amen te da olenge propozipe, sa e probleme si olen dizutne, thaj sa vaš te keren alosaripe, soske olen si olen dova zuralipe, kaj šaj alosarna problemija ano centralno niveli, thaj ini ano lokalno, feri so phengim, si amen duj javrone ministrija, si amen deputete, si amen jekh ana asambleja komunaki, Prizreno e Džuzere Jašarani, kova sa šaj azla po avazi, thaj šaj vakerela probleme kolenca arakhna pe o Roma ani Kosova, ani o Prizreno. Ov sasto, Raja Nedžip. Rajo Gazmen, tu sine dženo kova phiralgjan akaja kampanja kotar organizacija ESMI Kosova. Leljan kotor ano buderi dizja e Kosovake. Šaj li te mothave amenge sar arakljan e Romen ano akala dizja thaj koba sine phare olengi situacija thaj sar sine olengo prezentipe ano malipe? Lačho dive tumenge, me tumen dikhamnenge ini musafirienga avdive ano studio. Evropako centar vaš pučipe minoritenga ano Kosovo dila akava programi te kerel jekh promocija čalo alosaripe ini te dikha kola si o probleme save arakhena pe o minoritetija ani Kosova. Numaj o kotor akale programeske sine ini o romano komuniteti ano Kosovo kote sinem bešipe, sar sinem bešipe ano Prizren, te kera lencar muhabeti, te dikha save problemencar arakhena pe, ini numaj te objasnina lenge, te vakera lenge sar funkcionišen, sar kerel buti o alosaripe ano Kosovo, o Rajo Nedžip vakergja kaj ano parlamenti Kosovako isi amen nekoliko thana kote si o reprezentacija koto romano komuniteti, koto aškarino ili koto javero komuniteti, o problemija si jekhutne. A dživdinela da jekh Rom ano Prizren, a dživdinela ani Đakovica, a dživdinela ani Gračanica ili ani Mitrovica, o problemi si jekhutno, odova i tano nane buti keripaske, odova i tano but bari migracija, o problemi e edukacija ini okova so amen sa, recimo, dikhljam kaj konkretno ko romano komuniteti isi amen jekh vakumi, jekh prostori kote o aktivizmi e politikuno subjektesko nane buti te kerel, ini numaj amen phena kaj o Kosovo si tano demokratikuno than, numaj amen sijam jekutno komuniteti kote isi samo jekutni partija. Ini numaj ukoliko vakera ačhilo demokratikuno procesi, tu našti te ovel tu jekutni partija, našti te ovel tu samo jekh partija. Numaj akava nane komunističko sistemi ili socijalno sistemi kote sine amen jekh partija, ini sa o Roma glasini jekhe partijake. Valjani, soske vakerava akava, keda bi avela javera subjektija, javera politikune subjektija, numaj bi avela jekh kompeticija, jekh te phenav, jekh buti keribe maškar pe lende, te dikhen ko pobudar ka kerel buti e Romenge. Numaj ukoliko isi tu jekh politikuno subjekti, odova politikuno subjekti na del but baro pikujbe e Romenge, o problemija si bare, kana phenav mislijam ko bare, pogotovo problemi migracija, a taj o problemi soj but Roma si bipučako. Akava problemi sine ano sa kola dizja e Kosovake. Kana siem ko Prizren, sar si toj situacija e Romengi, Rajo Besnik, kote tumen sako dive si tumen, šaj te phenav, ledejpe e komuniteteja ano dova centro kote kerena buti thaj kobor šaj možinena te den tumen pikojpe akale komuniteteske? Amenge ano centro, amen kera buti, džače kera buti sako dive e komuniteteja. Oleski situacija si toj, te na phenav, katastrofalno, si toj but najlači. Soske e komunikuni situacija diktiranela sa kola javer situacija kola kaj mangela pe te aven šukar. Jekh baro problemi me kobor kaj dikhava, kobor kaj sim ano centro, kobor kaj sim ani nevladini sektor, kote kaj ano civilno amalipe. Dikhava či amaro komuniteti nane to angažimo. Amaro komuniteti sutoj. Amaro komuniteti uvek bikingjol. Soske na džanela kobor i to importantno tu te nikljove, te de ano alosaripja, hem te de tiri vota doli insaneske, kova ka kerel buti vaš tuke. Amen sakana civilno amalipe možina samo te senzibilišina ili te pomuškara olen odole segmentjende kote kera buti. Ama buti to semno kaj sako insani mangela pe te džanel či kaj ani politika mora te sare ne kuvna, ama dole insana kola kaj hi ton mora te moven, hem olenge mangela pe te da amari vota sare. Ko šaj samo jekh tikno angažipe, kova so vakergja o Rajo Besnik, o civilno amalipe šaj te kerel jekh senzibiliteti, te vakerel ačhal kobor si to phare, ukoliko tu sar Rom de to voto jekhe javere na romane partijake, numaj posle kova so dikhljam ano Prizren, dikhljam ani Gračanica, dikhljam ani Mitrovica, dikhljam ani Đakovica, dikhljam ano Pek, kote amare Roma, numaj posle dikhen e Besniko ili e Nedžipe ili man sar predstavniko. Amen sijam džene kote kera ano civilno amalipe, amen nane amen, te phenav adobor ka, zoralipe. Zoralipe, ili numaj nane amen krisija kola amen šaj te dola ano vas te menina i situacija Romengi. Me odova vakergjum ano centri, o Besniko šaj bešol tumenca ili o Nedžip ili me te hrami sara jekh dokumenti, ne te bičhala ani komuna ili te bičhala ani vlada. Numaj i presija, o lobi i advokatura valjani te kerel pe koto politikuno subjekti, ili numaj odoleske tano but, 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 but phare ukoliko amare Roma na den pumaro voto e romane partijake, po numaj ini odija romani partija valjani te uštel sojbatar, te vizitinol o thana kote živinel Roma, ini te analiziron, te kerel jekh majlačho programi, ini majlačho lobi te rešinol po problemija e Romenga ano Kosovo. Gazmeni, akalea phando si te odova kaj či amare Roma, ili saren amen, mangela pe te da amari vota jekha partijake. Amen si amen amaro prebeg. Ama o prebeg sar o prebeg mangela pe te mol amenca but phando. Civilno amalipeja thaj e dizutnenca te mol but phando. Te lo o informacija angune vastesta. Amen ame baro problemi ani diz Prizreno, phenena, si ame jekh khoro ani asambleja. O nane to romana partijako. Džuzelja si toj jave subjekteja. Koba oj sa akana jekh manuš, jekh dženo, možela te utičino, aba kale but bare problemengo. Problemi si to či amare dizutne sare mala pe te den pi jekh vota, jekh insaneske kova ka kero buti olenge. Ne mora te značini te mo politička partija. Možena te mo, te keden pe dizutne, em te keren jekh inicijativa dizutnengi, kola kaj dela, možena te mo ane asambleja, odova insani kova ka mo ane asambleja, kerela buti. Tela jekh lačho primer, me sim te Zimava, me šena, me sim bijasalo te Zimava. Palo harpi. Ništa nane ulo te Zimava. Ama baš ništa. Sa sine te Zimava angle do maribe, i te palo maribe isto kaj jekh. Kanalizacija, pani, struja, o khera, sa si to isto. Ništa nane ulo. Si problemi infrastruktura? Pa, sa nane problemi infrastruktura. O pani si to šovenda, šovarš eftanga kana ulo. Odola cevja već i to deformisale. Kanalizacija i to vrlo pitko. Niko naj kerela po drumi taman. E struja katastrofa, džangjola sare. Bašo doleske, te mova kaj jekh mala pe te kedinjon, saren te kedinjon te den pi vota jekhe insaneske, kova ka phiro, kova ka mova ane asambleja, kova ka azdo po vas, hem kova ka mango poro pravo, soske amen džana ani komuna, sakova berš hi budžeti. Odova jekh kotor budžetesko, mala pe amenge da te mova. Romenge, hem odole thanende kote o Roma jašajnena. Odote ke tana sine insani, ke na azla po vas te mango poro pravo, nane budžeti. Sarende na čhivna tu, hem sasto, hem solako tarafi, hem tu nigde na sijan. Amare Roma but baro, me dikhljum kaj poslednji fara kaj sine, Aldo Saripija, amare Roma bikindile. 10 evro ili 20 evro bikingja pi vota, štar berš ani ček. Ništa na ulo. Samo dole 20 evrenge, ov bikingja peste, em štar berš phirela ani ček. Bi ti vija o Prizreno, ulo sakota, bari gradilišta. Lačhardili. Lačhardili diz, lačhardili o mahale, lačhardili o kanalizacija, lačhardili o butidija, amare romane mahale nane ulo ništa. Soske, amare Roma bikinde pi vota 10, ja 20 evro, hale dola 20 evro, hem bešena štar berš. Hem pana phirena ani ček. Nane len pani, nane len struja, kefeske avela da e koro čhinela e struja, nane kote vakaro. Odote si ole maj, si to maj tromalo te avol te čhinel e struja ani jekh romani mahala, soske nane kote azdel poro avazo. Raja Nedžip, tu sar civilno sektori, koba šaj, o civilno sektori ano Prizren, koba šaj dela ažutipe, vaš te ovol jekh baro senzibilizipe ko romano komuniteti ano Prizren, kaj on te godingion, te len pe godi, kaj sasavi peja on mangla pe te den pere vote, pere politikune partienge, feri so on si ton džene kola si te phiraven e Romenge problemija. Va, amen, sar phengja ani Besniko, amen da ažutipe sa e komunitetenge. Ani javer ig, na sine amen kabga zori vaš te da ažutipe, kana i to lafi vaš votuipe, feri so džače kindile o vote, kotar o javer barvale politikune partie sar PDK, ja se sar korane partie, 10 evrenge, ja se 20 evrenge. Amen, sakana neravne organizacije, sijam servisi sa e dženenge, kola avena, ano sasava aspekti, feri so sako ažutipe kova rodingjola amen, amen sijam dola džene kaj da, numa e sa phengja, pale injera ko Besniko, amen nane amen dola zoralipe, feri so o politikune strukture si ton dola kaj mala pe te ovel len zoralipe, thaj kaj šaj kerena buti. Ani javer ig, vaš e baht, amen, a berš si amen štar džene kola kerena ano politikune strukture buti, si amen deputeti, si amen jaruno ministri, kotar romani partija, PREBK, si amen i depno godi, te si amen i jekh tradno džene kova phirena vaš akaja buti, štar džene phengjem tuke, numa dži adive na sikavdilo lengo sukcesi. Te kerde buti. Feri so o avaza lelile, numa o sukcesi na sikavdile. Feri so on astarde i ton javer bukenca, pere seancenca, pere konenca, numa na dikhena. Panda na dikhena e populacija ki buti, a odova džuka gelo olendar, feri so ake le pargjo Besniko, pane fara vakarava kaj ani mahala, trezne mahala, pana ulo lenca e buti, Si amen problemi kote infrastruktura, si amen problemi kote kanalizacija, si amen problemi kote struje, si amen but problemi, numa na ulo alusaripe nisavo, a si amen dženo kova šaj marla udar varesave kancelarijako, varesave ofisesko, taj agorina akaja buti. Odoleske me phengjum pane fora, dingjum nek mandipe kaj o mape te ovel le 19 ini bešipe jekh fora na kurko, kaj te mothava isi amenge probleme, soske isi amen probleme, isi amen probleme kotar o socijalno dikhipe, isi amen probleme kotar infrastruktura, isi amen probleme kotar o sastipe, a ole si odova šajipe, ja si odova zori, kaj šaj agorina odija probleme, kaj ka mape te maro pe odova probleme, taj beraber ini amen do tu sijam, civilno sektori, kaj phenela ini mape te ovel amen beraberuni buti ulenca, kaj šaj te agorina sa probleme kola ulenca arakhna pe o Roma komuniteti. O, sasto. Rajo Gazmend, tu maj angle vakergjan phando ini e migracija koja ovela ani Kosova kotar o Roma. Lipargjan o diza kote leljan kotor ano debate e dizutnencar sar si ani Mitrovica, Đakova, Pekija, thaj javer dizja e Kosovake. Soske si to problemi akava migripe kova ovela ko Roma? Problemi dži ki migracija ovel so sa amare problemi dži ko čhivol talo tepiko. O civilno amaripe pokušinin te kerol buti, numaj, sar so phenđa o Nedžipi, amen nane amen zoralipe, nane ma ani organizacija našti te čhiva šele Romen te keren buti. Šaj duj, trin, štar. Ini o problemija socijalno, ekonomsko, sastipaske, si but bare, o politikono subjekti, o reprezentija kola predstavinen e Romen ano akala komune, nane to aktivne, nane len nisavo odnosi, nisavo muhabeti e manušenca, numaj ked kiden pe o problemi, o manuša nane so te keren, Rajmoni, onda on mora te arakhen peske solucija te džan javer phujate, kote arakhen pošukar dživdipe. Numaj amen, me pučama ini sar romano aktivisti, ini sar Rom, kozom romane čhave ano akava berš lile pikovipe koto ministrija so ačhal edukipe, kobor studentija sine registrime, kobor Roma khuvde pi buti, te na računina so ko Besnik ano centri ili ko Nedžip ili mande dži ko kerol buti, numaj dži ko sar politikono subjekti, dži ko sar dženo kova kerol o guvermente Kosovako trenutno, numaj ma te bistra. Amaro reprezenti si kotor e koalicijako. Numaj tasja, ukoliko valjani e ćeverijako te vazel po vas, ov na vazel po vas, o šerutno ministri ka pučol le: Rajo, so e problemi, soske na mange tu te de to voto ačhal akava krisi, ov ka phenol kaj me mangav ani Terzi Mahala te kerol pe jekh investicija, kote o pani, struja, infrastruktura te ačhol pe, mangav ani Gračanica te kerol pe akava buti, mangav me Romenca te keren pe akala buti, numaj o politikono reprezenti nane le asavke mangipja kotor šerutno ministri, kotor ministrija, i odoleske avol dži ki migracija či jekh Gazmeni, jekh Nedžipi, jekh Besniko, jekh Osmani, bilo ko, romane aktivistija save keren buti ano Kosovo, našti te phiraven, soske nane amen odova zoralipe te phirava pe asavke problemenca, amen šaj te sikava e čhaven te pisinen, sikava dišta cikno te kera, numaj maj bare bučenge nane amen kapaciteti. Kana si o lafi vaš o politikune subjektija kola si ton ano centralno niveli. Kobar on dikhena peste odote te den jekh pikoipe e komunitetjenge, e romane komunitetjenge. Phenea mi on našti te den poro pikoipe feri so si ton odote, si olen sigurimi vota thaj on lena o than. Numaj on arakhle pumaro than, i akana numaj tu džane kaj nane tu konkurencija, nane tu dži ko ka prastela tutar tasja ked ka aven ola alusaripe, nane tu konkurencija, numaj on 200 votienca, 400 votienca, 500 votienca, garavena pesko than, hulena doteka, numaj amen bisterđam te vakera kaj jekh kotor Romi tano savetniko, ačhalo ministri bučengo thaj socijalne pučipasko. Me ked sijuma anglo duj kurke ko ministri te kerav lea lafi ačhal o problemija e Romanengo, numaj o ministri vakerđa mange: Mancar ma ker lafi, si tut o Rom savo i tano savetniko. Numaj odola Roma, odola džene save kerena buti ano institucije, but harica den pikoipe e romane pučipingo. Rajo Nedžip, tu sar civilno sektori, tumen sar civilno sektori, saren, ini tu Rajo Besnik, kobor šaj te ovel tumen jekh šukarno ledejpe e politikuna partija thaj te vazden o kapacitetija kola si ola akaja partija? Va, amen sijam putarde, sas akana, firiso amen, amari obligacija si ton, kaj amen ulavde sijam e donatorenca, kaj thaj kera buti, sijam amen amare afisija, i sako ever sijam putarde baš lenge te ola amen ledejpe. Numaj, phengim, on si ton but astarde, pere bukjenca, thaj si olen seanse, javer seanse, thaj amen sas akana kharaolen te ola amen ledejpe olenca, thaj te kera ažutipe phanlo amare komunitete. Numaj on si ton astarde, but ver o Albert Kinolli, mansa vakergja kaj ake nane ma mande ažutimo džana akana Bošnjaka kaj si olen štar pandž deputete, amen, o si ton samo jekh deputete, numaj si olen samo duj, ja, trin, jekh ministrija. Lepargi o Gazmeni, si amen baš phuveke buke thaj baš o kultura thaj sporti, o Rajo Ganešani, kotar o Haškajno komuniteti, thaj nane olen ledejpe maškar peste, thaj kaj ini amen našti te kera varesave buti olenca, soske amen sako dive sijam, phengim, ini inicijativa šov, ini drum šov, servisi vaš e dženengo kola mangena ver ažutipja, ini phanlo ekonomija, ini phanlo edukipe, ini phanlo sa bukjenca. Amen sijam putarde, numaj phengim, nane amen adava zoralipe, a o ledejpe, a džuvela te ola amen olenca, buderi kaj te korina e dženengi buti, firiso phengim, servisi sijam, thaj amen sas akana adžukara, ini te ola amen ledejpe olenca, baro ledejpe vaš te so maj but te korina e populacija ki buti. Samo jekh tikno muabeti manga te vakerav kaj okova so dikhlum ano parlamenti, o džene kola si deputeti ano parlamenti, isi len asistentija. Isi len asistentija kotar lengoro komuniteti, numaj jedino romano deputeti nane poro asistenti, miri sugestija sine leske te lol duj, trine studentjen, kotar romano komuniteti, kola ka sikljon buti, i numaj ka asistiren leske tajsa či ov na ka ovel le lafi te phenel nane ma vakti te arakhav ma tu soske sijum korkoro, numaj ka ovel dži ko ka pomožikarol te ka dole pi koipe. Akate ke kaj kana phenela asistenti, o dži te arakhi peske asistenti, ili nane le li javi i sajna ani partija. Civilno amalipe. Amen sijam uvek olengo asistenti. O samo mangla pe te ikharel amen, ili amen, ili te mava amende, te kero muabeti amende, sa informacije užina te lo terenesta. Amen sako dive sijam po tereni. Sako dive oleske na kamla pe javi asistentija. Kana asistenti, te phene. Amende hi dosta ili čhave, ili čhaja, kola kaj džana ano fakulteti, kola džanena piri buti, kola i ton uvek po tereni, hem saren on ka den informacije. Amende si kana ano centro. Amaro centro si tu uvek putardo. Amende avena na salde jave politikune partije. Ja dosta donatorija. Avena dosta partnerija kola amen si amen ka kera buti. Soske amari partija nane dote. Amari partija nane tu salde jekh dženo. Te sine kaj i tu partija samo jekh dženo, de fara i, okej. Ama nane. O i tu but, amen sare mužina te mo lako član, te kera buti ola, amen sakana sektori. Hem taj partija ke mužina te da buti informacije terenesta, hem e dživdipasta. Či ole te ovel le dosta materijali, hem te ovel le dosta mangipe, sa e dženenda, sa e dizutnenda, sa e romenda, te o problemija te lo hem te plasino ano kova. Buti te problemi, buti te problemi, soske amen nane amen ano lokaluno niveli nane amen nisavo deputeti. Ani asambleja si toj. Asambleja e Prizrenska komunake. Ani Prizrenska komunake si toj koja e Džuzelja. Ama Džuzelja si toj, oj da astardi, oj kerela buti ani ministrija, ola da nane ola but kontakti amencar. Kobor akala o koncilija kola si ton ano komuna, ani komuna, na primer, ano Prizrenoski komuna, kobor o koncili vaš o komunitetja šaj te dol phoro pi koipe thaj si mi reprezenti odote kotar o romano komuniteti ani Prizrenoski komuna? Ani Prizrenoski komuna sal di jekh pendžera si. Jekh prozori. Odoja si to ofisi vaš o komuniteti. Odote ki si amen jekh reprezenti, kova kaj hi 5500 džene, a si to ano Prizreno, a jekh insani našti te kerel sa o problema te prosto. Ako šaj samo ništa te vakerav so si but baro problemi, kova o civilno malipe, kova politikono partija, kola o Roma arakhle ano Kosovo, okole berše sine amen o cenzusi, o registripe e populacijaka ano Kosovo, džana kaj avdive ko te phenav, informacije save la koto institucije, ani Kosovo isi džigde 9000 Roma. Ukoliko dikha dali tano realno, dali tano dija informacija čačutni, dali tani tačni, nane. Numaj akava si amenge jekh bumerang, jekh iranipe amenge soske numaj amen na sijam aktivne. O politikono subjekti nane aktivno, i odoleske avdive irisalo amenge adžukarke, kote amen isi amen numaj, sijam ko krajo numaj, ini akale migracija, ini akale problemencar, me darav či 4-5 beršenge ka ol 2-3 hiljade Roma ano Kosovo. So, nane lačhe. Ba, me ka manga te phenel, vaš mene, o problemi isto kaj, najbaro problemi isto kaj to si amen rezervirimo than, vaš o politikono subjektija. Tano amen rezervirimo than, defara malape akala politikone subjektija se, akala džene kola i ton kandidirana vaš te oven deputete, malape te keren majbaro kampanja, vaš te len o avazija. Hem ani javer ig me dava apeli kaj sa o Roma, malape te len e Romana partijako poro avazo, vareso kote ovo, vareso ov šaj majbut garavla amare hakaja. Numaj, pa odova malape ini te rodinjol džavipe kotar amare politikone subjekte kaj te agorine peri buti, vareso amen sa civilno sektori, amen sijam džene kola kera buti donatorence. Ema on, i ton dola džene kaj alosargjona kotar o populacija, kotar romani populacija, thaj ini te na ovol odova garavlo than, malape te keren buti vaš odoleske. Amen, phen, pana jekh var vakerava, kaj sijam gacane te kera beraber olenca buti, numaj olen, si olen majbaro zoralipe, kaj malape te keren majbut buti, na numaj te bešen ano seance, na numaj te roden te pheren dola thana kola phergjola lenge vaš verver seance kola dikarna thaj lena love vaš odoleske, numaj malape te len majbut buti populacija. Koliko politikono subjekti mangol te ol aktivno, samo pana ka vakerav, amen džana kozom romane aktiviste, kozom Roma si aktivno, kozom keren buti. Džana ano Prizren isi amen 10 džene kote si aktivno kote keren buti, ano centralno Kosovo, te ka kotar i Priština isi amen ača pandž šov džene, Gilanatar duj trin džene, Kamenicatar jekh duj, ani pek disaj, znači 20, dži ko 30 džene save phiravena romane pučipe ano Kosovo, numa jekh politikoni subjektilesko nane adbor ka phare te vikinol jekh dive ano Prizren ili bilo kaj te phenol, hajde ka kera muhabeti, ka dikha kote dža amen sar Roma. Jer me phenđum kokana, na kera jekh strategija ačhal amare Romenge. Sar te arakha amen amaro identiteti, darav kaj 4-5 beršenge ka oven samo 2000 Roma ano Kosovo. Okova, o Gazmeni ka phena strategija. Amen već si amen strategija ko vaš integripe e Romane, Aškalune hem Egipćaningi komuniteti ani Kosova. Amen saldo malape te kera buti, hem te lobirajna, hem te kera advokacija, akaja strategija te implementišingjol. A but si tu importantno, politikune partije, ili Romenge, ili Aškalunenge, ili Egipćanenge, te phangjen, on nane to phande vaš kala bukja. On te mome phande ka truminen o centralno niveli te implementingja akaja strategija, aj ka sa mangla pe. Problemi si kaj jedino romano komuniteti nane le jekh mreža, jekh hidipe, jekh, na džanav ni me sar te vakerav, amen sijam jekutno komuniteti ano Kosovo kola nane le jekutni organizacija savo marela pe ačhal hakaje pere komunitetesko ano centralno nivo. Isi len o džene koto gadžikano komuniteti, koto boškano, koto egipćano, jedino Roma nane len akava jekutni organizacija. Ked phangja hari, e, e strategija vaš integripe romane aškarengo thaj egipćanengo komunitetengo, si tov, kaj phenela sine kero dokumenti, thaj ini on centralno, ano lokalno niveli, amen dano prizano dendo lafi ini kotro o šeruno Ramadan Muja, thaj adžuke gola ini te dengel oficijalno budžeti vaš strategija, numa phengjum pale, seri so e tema i to adive e ka, kaj amen na si amen ka zoralipe ko pasioljen o politikune strukture. Te ovel amen e politikune strukture jekune, aškali egipćanine thaj romani partija, amen te oven jekutne, on šaj pobuder trumina o suro vaš implementipe e strategija, ke seri so e strategija si toj ano lil, numa implementipe pa nane astardilo, nane kerdo, seri so dote si amen 12 problemija kola si ton maj mahatne vaš o romano egipćano thaj aškareno komuniteti, seri so ake ulavdile sijam, numa sijam jekune probleme. Odoleske mala pe jekh beraberipe, jase jekh jekutnipe, kotar akala partie, džene kotar reprezentena amen ani kupatna e Kosovaki, kaj te phiraven o procesi vaš implementipe e strategijako, seri so phen amen sakan civilno sektori kegjam but, kegjam buti, numa maj zoralipe, sakan so i tema adisuni, i olen o politikune strukture. Ini pani jekh muhabeti mangav te phandav kate ini kaj o romane žurnaliste kola keren buti ano centralno nivo, kola keren ano centralno medija, ano Kosovako televizija, valjani maj but te len pe akale temencar. Valjani te len pe soske o Roma si tano avdive kaj si, soske. Ja, numa me lače mangav te dikhav so kerđa o Besnik ili so kerđa o Nedžipi, ačhal edukacija, ama numa mangav te dikhav soske sijam ačhile ake 10 berš ano akava than. Soske sijam amen pandž studenti ano fakulteti, a numa javera komuniteti si len 50. Mislim kaj o žurnaliste kola si len asavki buti, te roden o pučipe ini numa te keren debate. Mate se amen harica sijam aktivne samo ked isi amen interesi. Ini odoleske mudarol amare Romen kaj amen aljam, me phenav pana akava si kaj jekh alarmantna situacija, kote ano Kosovo isi amen 9000 Roma. Numa kobor si realno akala buča, kobor si čačutne akala informacije, džana kaj ake phirol pe informacije kaj ano Prizren si ačhal 4000 Roma. Onda so si Mitrovica, so i tane Gračanica, so i tane Gilana, Kamenica, numa onda akala informacije save leljam nane čačutne. Ama numa o medija valjani te keren buti akalenca. Ini o politikune subjekte. Halo, kalje, Rajo Bezmen, me vakerava kaj akana momente amen implementina nesave proektija, kola tano finansirime kotar e Amerikaki ofisi, kotar o KFOS-i, thaj kotar o ZKM, vaš medije, e Prištinako ofisi, thaj amen te trina problemi vaš buti, vaš e buti sa problemi kolenca arakhlena o Roma, numa maj buderi vaš e strategije kola parga mange o Rajo Besniko, kote amen čhingara sa odole dža punje džene, kotar institucije e Prizrenoske, sijam radio kova šungjola numa ano regioni Prizrenosko thaj avri, thaj amen olenca kera pučipe, thaj kera muhabeti. Phanlo dole, ani javer rig kera lobiripe, thaj avogipe, phanlo dževapinge kola džuvena olenge vaš implementime strategija. Me da pikvipali numa o centralno medije, mo pučibe sine akava, kaj me džanav jekh Nedžip ili jekh dženo kova kerela ani Kamenica ano radioni, marela pe ačhal hakaja e Romenge ano than, ani komuna kote živini, numa o problemi kova avdive sine arakhljam, kova problemi so vakerđam avdive, si tano problemi sar te lobino pe ano centralno nivoi, sar te mara pe ano parlamenti, sar te puča jekhe šerutne ministre, soske si akava kaj amen isi amen pandž studentija, dži koj si len javer studentija, soske o Roma nane uključime ili integrišime ano dživdipe Kosovako. Akava valjan o političko subjekti, akava valjan o džene koto medija, akava valjan džene kola phiravena o romano bajrako ano Kosovo. Va, amenge pašona ini agorutne minutija e emisijake, pakjava kaj Amare šunavne sine čalane akala debata, kote amen koba koba čalagjam etra e tema vašo alusaripe, pakjava kaj o romano komuniteti pe avutnipe ani Kosova, kola siton amencar ano akala momentija, si te len po rogodinipe thaj pe avutnipe e alusaripiengo kola si te adžikergjon ani Kosova, pere avazija, piri vota si te den e romana partijake thaj sasavipeja te lačhargjol o dživdipe e romane komunitetesko kova akana si olen but bare problemija thaj badžako po badžako o problemija te alusargjon. Oven saste tumenda so sine i misafiri ano studio, so araklen vakti te oven kotor e amare dikhavnenge. Respektivne šunavnen, amenge ačhola te vakerav tumenge, oven i saste thaj pe dikhipe ini pe javer debate kola si te adžikera pando e Romenge problemencar ani Kosovo. Pe šunipe.